Moien, mär sinn erëm bei Vu Fall zu Fall haut an mir wollten haut, ech wollt mol wëssen, wann ech elo en Haus verkafen, normal Leit verkafen net all Dag en Haus, oft ass et iwwer eng Ierfschaft oder wat och ëmmer, an dann hänken ech elo do. Elo wëll ech dem Jos, dem Mich, dem Noper d'Haus verkafen, dann héieren ech ëmmer vun deem Notaire. Fänken einfach mol un, datt mer guer keng Anung hunn. Muss ech bei Notaire goen oder wann ech eens si mam Noper, dee keeft mer d'Haus of, deen iwwerweist mer d'Suen an nach iwwer d'Bank, An dee mécht mer en Ziedel op e Béierdeckel, gëtt jo ëmmer gesot, du kanns esou vill op e Béierdeckel ënnerschreiwen, Testament hat mer lescht Kéier. Geet dat net duer? Muss ech iwwer den Notaire fueren? Nee, dat geet net duer, well och wann Dir zwee Iech eens sidd ënnereneen, braucht Der awer en Notairsakt, fir datt et, wei ee seet, opposable au tiers ass. Dat heescht, datt och de Mich an de Paul an de Jang ronderëm wëssen, Datt eben net méi de Mich Propriétaire ass, mee de Gérard entretemps Propriétaire ass. Duerch deen Deal ass gemat an den Notaire deen authentifiziéiert dat. Genau, genau, Gutt. genau. Lo héiert een ëmmer, en Notaire oder wat och ëmmer dat ronderëm, dat géif esou deier ginn. Wat muss ech bezuelen? Komm mir soen einfach eng Zomm op, wat wëlls de, op, komm maan eng Millioun. Et ginn och méi bëlleg Haiser, et gi och méi deier, mee dann hu mer eng ronn Zuel, da kréie mär zwee hei besser gerechent an där dobaussen och. Eng Millioun kascht dat elo, d'Grondstéck, dat Haus, wat och ëmmer. Wéi geet dat dann? Majo, prinzipiell ass et esou, datt s de en Droit d'enregistrement hues vu 7%. Dat heescht bei enger Millioun Euro 70.000 Euro Droit d'enregistrement. Déi ginn un Enregistrement? Déi ginn un de Papa Staat. Genau. Bon, dann hues de nach zousätzlech e bësse Fraisen. Den Akt, dee gëtt jo op Timberspabeier ofgezunn. Do kascht all Säit 4 Euro. Du hues e Plang, dee mat enregistréiert gëtt, kascht 12 Euro, plus en Timbre, et cetera. An dann hues de natierlech dem Notaire seng Honorairen. Déi variéieren eben en fonction vum Verkafspräis, deen s de bezills. An déi si festgeluecht duerch e Barème, en ëffentleche Barème. Dat heescht, den Notaire kann net de Präis maachen, wéi e wëllt. Dat heescht, den Notaire A, Notaire B, Notaire C huet jiddwereen déi selwecht Honorairen. Dat ass also den héchsten Honorairssaz sinn 3.060 Euro an dat ass bei enger Vente, wann ech mech elo net ieren, vun eppes 2,5 Milliounen Euro. Dat ass dee maximaalste Montant, deen s de bezills. Wat d'Droits d'enregistrement ugeet, wéi gesot 7%. Wann s de awer keefs, fir dann selwer an dat Haus wunnen ze goen, kanns de vum bëllegen Akt profitéieren. Bëllegen Akt, dat ass an sech, heescht et Crédit d'impôt. An do kriss de an sech vum Staat esou e Genre Kredit op deng Droits d'enregistrement, an dat sinn 20.000 Euro pro Persoun, déi keeft. Dat heescht, Kredit heescht jo oft, ech muss zeréckbezuelen oder esou, nee? Jo, jo. Dat heescht, du misst déi 20.000 Euro zeréckbezuelen, wann s de d'Konditiounen net respektéiers. An d'Konditioune sinn, datt s de zwee Joer laang am Immeuble wunne bleifs, also als däin Domicile principal. Ass dat dann elo all Kéiers, zum Beispill elo wunnen ech zwee Joer dran, dann hunn ech de bëllegen Akt an da kafen ech mer en anert Haus, ginn ech zwee Joer dra wunnen oder geet dat just eemol? Du hues 20.000 Euro zegutt, dat heescht wann s de déi opgebraucht hues, dann hues de näischt méi zegutt. Wann s de elo bei deem éischten Haus, du keefs der zum Beispill en Appartement, wou s de den Akt op den Terrain nëmme mëss, do verbrauchs de, ech soe lo 5.000 Euro Droit d'enregistrement, da behäls de Nach 15.000 Euro fir déi nächst Acquisitioun. Dat heescht, wann s de do dono dann en Haus keefs, kanns de dann eng Kéier 15.000 Euro benotzen. Wann s de awer elo d'Haus hei vun enger Millioun Euro keefs, do fale 70.000 Euro Enregistrement un, do verbrauchs de deng 20.000 Euro ganz, dann ass et fäerdeg. An wann ech elo bestuet sinn an zum Beispill elo meng Fra geet mat dohinner, jo kloer, normalerweis geet se mat dohinner wunnen, kënne mer hir och nach eng Kéier 20 Mille of. Genau, wann si matkeeft, dann kritt si och enker 20.000 Euro ofgezunn, jo. Ass och, an fir polygam Fäll hunn déi vläit 140.000 Euro ofzehalen, oder ass et effektiv just. Et ass, et huet näischt mat Polygamie oder Monogamie oder wat ëmmer ze dinn, et huet just domadder ze dinn, wéivill Leit kafen a ginn déi Leit alleguerten dra wunnen. Ah, dat heescht, wann ech elo zum Beispill mat mengen Elteren, mat menge Geschwëster, mir kafen zu 10 dat Haus an wunnen zu 10 dran, ah dat gëtt awer gutt. Genau. Jo, also nee, ech mengen, dann hues de jo, jo, dat ass. Ah, ah ja, an wann d'Kanner, wann ech elo, ech kafen en Haus, ech gi mat menger Fra da wunnen a mat mengen 3 Kanner. Ja. A wann ech fir d'Kanner déi Suen ofhalen, da kënnen se natierlech déi net méi ofhalen, wann si erwuess sinn a sech en Haus kafen. Virun allem musse se mat kafen. Dat heescht, fir datt se kënnen dovunner profitéieren, musse se Proprietär ginn. Dat heescht, dee Moment. Sti se mat am Akt dran, datt, jo. Genau, genau. Gutt, dann hu mer dat. A wéi gesot, also du muss zwee Joer laang dra wunne bleiwen. No zwee Joer kanns de verkafen oder verlounen, dat ass kee Problem. Mee wann s de et während den zwee Joer méchs, da muss de dat natierlech erëm zréckbezuelen, wouvun s de profitéiert hues, mat den Zënse vum Dag vum Akt un. Gutt, dat ass, wa mer d'Haus kafen. Elo kréien ech en Haus zum Beispill geschenkt oder ech kréien et verierft. Muss ech do och nach eng Kéier bei den Notaire goen? Also dat hänkt dovunner of. Bei der Schenkung muss de bei den Notaire goen, jo. Bei der Ierfschaft net onbedéngt. Du méchs jo deng Ierfschaftserklärung, deng Déclaration de succession, an do kënnt jo an sech dra stoen, wat weess ech, datt deng Eltere verstuerwe sinn an datt s du eenzege Fils bass an datt s de d'Haus geierft hues an domadder bass de jo dann a sech Proprietär vun deem Haus. Schenkungsakt ass eppes ganz aneschters, dat ass jo an sech een deen lieft, deen der eppes vermécht an dat muss eben och duerch en Notärsakt festgehale ginn, jo. Gutt. Jo, muss een dann do erëm, wéi ass dann do mam Enregistrement an esou Saachen? Den Enregistrement ass ëmmer däin Associé bei esou Transaktiounen. Do hänkt et awer dovunner of, A wat fir engem Grad dass de mateneen Famill bass, fir den Taux vum Droit d'enregistrement festzehalen. Also en ligne directe ass et tëschent 1,8 an 2,4 Prozent. Dat hänkt dovunner of, wéi s de et verschenks. Do wëll ech awer elo net hei op dëser Plaz drop agoen, dat si e bësse méi komplizéiert Saachen. Plus ee Prozent Transkriptiounskäschten, dat heescht tëschent 2,8 an 3,4 Prozent Droit d'enregistrement. Bon, an dann ass et, wat s de ëmmer méi wäit vuneneen bass, wat natierlech de Saz méi héich an d'Lut geet, an dat ka bis zu 14, 15 Prozent. Ah, well elo, wann de Roy mir elo eppes schenkt, du bass esou, dat heescht, mir si guer net Famill mateneen, dat kann dann bis. Dann bass du awer am héchste Saz, jo. 14, 15 Prozent. Dat ass dann. Sinn esou Saachen, wou ee sech muss iwwerleeën, wann ee wëll verschenken oder duerch Testament vermaachen, ob een et nach wëll zu Liefzäite verschenken oder iwwer Testament vermaachen. Dierf een net vergiessen, deemno wat datt ee verschenkt oder vermécht iwwer Testament, sinn herno och d'Droits de succession nach méi héich wéi bei engem Schenkungsakt. Mee bon, wann ech et verschenken, hunn ech et net méi. Sou, mir hoffen, datt mer erëm gutt geholleft hunn a mär gesinn eis erëm, wann et erëm heescht, Vu Fall zu Fall.